lamsogo haino hai jotono tiare hatu kok tumao sing tini puilao salainai 1 week eba ek sapta ni bising interlocutor chongjangna hinmani tewaisya tata leng thangno bangma media house te social media rong ni bising tui chungnukha ekemisra no interlocutor chongjak sinai hinoi abo busuk jora tui kubui chung tabuk busaimiya ko phiaba bono chongjak phanu manu tang hinmale Nagaland no bono interlocutor te Arunachal by Assam ni border dispute eba kok banglai mawo bo bono advisor ni barjang manjak phia angkha bono wansogo lai thangjak 27 April o interlocutor saklajak na hinmani saklajak liya kheno lai phaikha abagai bobagra sak baithang officially saklaya sa jung mokol kholobui ke bono poita chanani kok achaya tei nirok omno tei tam wansu komeno khaisadi phadi tabok taga kok tane bukhak thanglai humulung ni khorok briti prasa Kishan Debarma Mary Debarma Anup Debarma te Mujesh Debarma melani kifil tonglai pro kirima sungsake khoyar puro accident ngui belai kheno sak tera baikha tei borok khorok burini bisingo Mujesh Debarma ni khe lamao no langma ari kha hini saimankha phia malkung khamma ni khe accident ngui de khamkha hai kheba ui bai sok sajaga de khamkha tabokbo saimiya kho phadi hainai taga kok tane bukhak thanglai Silchar Assam hasteo khoroksa Siddhant Pathia mungoi NIT ni rungsrungnai bini college ni seniors rok bai ragging khaijagai belai kheno wanama singsake hospital o maklaikha kok tane bising tui saimankha bo 1 March o college ni 18 seniors rok ni again FIR khaikha abno tui brok bono amtui khe bukha hinoi sakha Siddhant Pathia phadi tabok taga kok tane bukhak thanglai Indo China border o khoroksa Indian army khaitongnai subedar AS Dagle ni sakao landslide eba hak wagai phaima bai bini langma chokha bini tongthaingkha Ratnagiri Maharashtra phadi tabok taga kok tane bukhak thanglai phinai Manipur hasteo 8 crore ni heroin eba drugs manjakha Assam Rifles ni Kuya battalion rong ni saktharma bai phadi tabok taga kok tane bukhak thanglai Jirania o khoroksa Tiprasa Battao samung khaitongnai Soigoria ni Abiram Deborma kirima sungsake train tolao kalaioi bini langma choi thangkha tamkemo hai party mung patikha tabok bo kebu saimiya ko pia bini mangkthino postmortem ni bangai rohorjaka hini saka naima thangro phadi tabok taga kok mane bukhak thanglai phinai Assam haste ni montri okra borom ganang Himanta Biswa Sharma voice call by pro Khalistani group ni khoroksa supporter Guru Patwan Singh by domki rijakha kok mane bising tui saimankha Assam haste ni Dibrugarh jailo pro Khalistani supporters rokno torture khaio hinoi bo domki rijakha phadi tabok taga kok mane bukhak thanglai phinai khoroksa Assam haste ni sikla Ibrahim Ali mungoi Meghalaya hasteo coal mining eba koila khurma jagao samung khainai wanama singsake 100 feet sakani kalai soi langma choi thangkha kok mane bising tui saimankha 31 March bo haino o jagao no Assam ni Mintu Bora mungoi khoroksa mangkthui manjak jak hinoi jotrono hambaya pharo video no paithak jra nai tongma bagai tei chini video no kisapano ni rong nai thojak hangkhe like tei channel no subscribe khaina tapokdi।